lamsogo haina hai ani khajani takoti buko sungna gai to lobjak theng padingke jingtini Subrai Jisu Kristoni kothoma kahamna khnalainai abo wngkha Subrai Jisu Kristo bini sagri chini rokno Subraini surimang no tui phwrwngmani abono chwng khnalaiani abo wngkha Mathai simani kothoma kaham chapter 6 verse hingke 9 to 13 jora chwng khnalaiani phadi ang jotoni bagui porinai aboni bagui norok omo tuike suri sandi jukuno hani ochini afa nini mungthar surijak theng nini ha phaitheng nini muchungtui jukuno hao ungma hai o ha bo ahaino ungtheng tini nangmani chamung chungno rwdi boisini hamya khlaimano chwng nakartui nongbo chwng hamya khlaimano nakadi chungno belai khe ta amjokdi phiya hamyani yakni kati rwdi te tamni hwnkhe ha phankara te chwngsacha mol brum brum bebak nini mangsi amen.